Afwan, haray no mi inniri non, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haray en humpitike faatagol musiɗɗo meɗen, giɗo meɗen, Ustaz Sharif Jallo. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo ɓe, yarloo ɓe, yo Allah naadu ɓe aljanna, wondude e denndaangal faatiiɓe ɓen fow. Haray Ustaz Sherif, sikke o alaa, haray buy e mooɗon hino anndi ɓe, hino anndi kadi fii maɓɓe. Haray déjà ɓe jaraa sifagol. Ko waɗi tun, haray ɓay si goɗɗo woni feƴƴini, haray fii makko yewtete ko anndaa kon. Kono haray Ustaz Sharif, wallahi, min, alhamdulillah, mi heɓi feere wondugol e maɓɓe nokkeloy buy. Men tawdaama foire Allemagne, men tawdaama foire France, men tawdaama kadi foire Dubai, men tawdaama kadi umraaji buy Makkatal Mukarrama, men fotti kadi Turki. Haray min sabaabe fuɗɗagol a yahugol Turki, haray ko kamɓe woni sabu muuɗum. Allah waɗan ɓe ɗum joddi aljanna. Awa, haray min ko hannde e 12h51, Ustaz Sherif wayrimmi noddude. E 12h51 ɓe wayrimmi noddude. Miɗo wondi e musiɓɓe meɗen, miɗo e otowal. Miɗo ka wiyetee Sandaga ɗon e nder Dakar. Haray no woodi ko men yewtayno fii muuɗum. Won ɗon mi kontini laawol an ngol, mi hammi Almadi. Téléphone an on tawi batterie on vide, mi ɗannini mo, mi huɓɓinoyi. Mi yi'i fotooji hino publié partout. Mi lanndii ko honɗum ɓe inni mi Ustaz Sharif feƴƴini. Min non miɗo ko e midi 51 Ustaz Sharif wayrimmi noddude. Wallahi, wonani on tigi ɗenƴere moolanaande e waaju moolanaaɗo. Haray ko mari ko mi wi'a, haray ko en torike denndaangal musiɓɓe Ustaz Sherif e yiɓɓe maɓɓe, kala ka ɓe waawi wonde aduna on, haray yarlagol ɓe, yarlanooɓe, du'anooɓe. Haray en yarlinii karamokooɓe Lagine fow, en yarli e denndaangal aduna on fow, en yarlinii musidal men wontirɓe Turki e wontirɓe Bruxelles, États-Unis. Mi alaa de lintude sakko mi falja. Haray eɗen anndi Ustaz Sharif ko anndindiraaɓe moƴƴa. Senngo ka diina Lislaam, hiɗen anndi golle maɓɓe ɗen. Wa kazalika, senngo ka commerce kadi, hiɗen anndi kana batalan, ko championjo ɓe wonno. Haray enen luttuɓe wuurde ɓen, ko en ƴettu exemple e Ustaz Sharif. Miɗo anndi ɗo e janngo, ɗo e ɓe wattineede, pellet, goɗɗo mi sikkaa heɓay janngo e nder marché Madina on, ka waawa waɗugol programme goo, sinaa hiwrondiral fii ɓee ɗoo e denndaangal ka luttiti ton e aduna on. Haray Ustaz Sharif, wallahi ko mi seedi ko julɗo moƴƴo ɓe wonno, aadenjo wakkiliiɗo no heɓira nguure mum, aadenjo nunɗuɗo, aadenjo nunɗuɗo, aadenjo mokoba Ustaz Sharif wonno. No minniri non min e maɓɓe min jindidi nokkeeli buy. Wallahi mi waawataa on limande nokkeeli ka men yahayno, ɓe haɓɓitoo ko kamɓe fawtotoo men piiji ɗin fow. Ɗoo nii, voyage mo ɓe wayriti on Bruxelles, hiɓe neldimmi ɗon paɗe. Wallahi mi wattaaki ɗe taw. Awa, haray ka raɓɓiningol, haray ko hollitugol ɓeynguureeji ɗin fow, fuɗɗori e yumma Ustaz Sharif, haa e jaaja maɓɓe en, haa e musidal Daara Labe fop, haa e karamokooɓe wonɓe Conakry, no e hoore maɓɓe Cheikh Oumar Ba Wuuri en. Haray nde faatunde ɗoo, ko en fow woni ko heɓi nde, haray en torondiri yarlagol, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, yarloo ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala naadu ɓe aljanna. Yo Allah subhanahu wa ta'ala naadu ɓe aljanna. Kala ko ɓe acciri ɓaawo maɓɓe, haray en torike Allah, Allah waɗu barke e mum. Sonnaajo maɓɓe on, Fahad Sherif, e sonnaajo maɓɓe on, Ummu Kulsum, haray on toraama yarlagol moodi mooɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, yarlo ɓe, naada ɓe aljanna. Awa, haray ko min humpiti kon ko janngo ɓe wattinte ka Fana, Conakry. Wallahi, ko tawde tun tawani laawol wo alaa, si wanaa ɗun, inchallah, o tigi tawete no few wattingol Oustaz Sherif. Sabu haray ko giɗo laaɓuɗo. Haray hiɗon anndi musiɓɓe rowani, wano oo saa'i ɗoo ni, hari min wonɗo e yewtude yeeso mooɗon on ɗoo. Miɗo heɓi difficultéji njani ɗi annduɗon. Haray wallahi Oustaz Sherif no jeyaa e soutenuɓe lan, jonni mi conseilji labaaɗi ko honno mi rewrata hakkunde an e taguɗo lan on e hakkunde an e julɓe ɓen. Haray ɗin conseilji kadi ɗi nafimmi fota. Awa haray hay huunde en alaa ko wi'en, sina ko weltinta Allah subhanahu wa ta'ala, wi'ugol yo Allah subhanahu wa ta'ala yarlo ɓe, yaafo ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala naadu ɓe aljanna. Haray inchallah, ko huunde wootere min mari ko mi wasiyoto onon musiɓɓe julɓe wonɓe e ndaarde nde yewtere ɗoo de. Haray yandi sabi Allah e winndugol RIP ka Facebook ko facile. Kono ɗoo yaa winndu ɗun, mi torike ma, an musiɗɗo, an annduɗo Oustaz Sherif, an wonooɗo ndaarugol bayanaaji maɓɓe, an yiɗuɗo ɓe, heɓan ɓe le minimum, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sa waawataa ka Arab, wi Allah mi torike ma, mi fattike ma yaafo Oustaz Sherif. Sa waawataa ɗun fow, wi'u amiina du'aaji ko ɓe wonaa du'aneede kon kala ka hawruɗaa e muuɗun. Haray ko ɗun woni ko torondirɗen, ko ɗun woni ko wasondirɗen e hoore e yii ɓee ɗoo ko humpitiɗen kon ka maakiti ka biro maɓɓe, hiɓe fii salligagol juula alansara, ko ɗon ɓe yani, ɓe naɓaa ka laptaan, ɓe feƴƴini. Donc, mi inni on min ko e midi 51, wallahi ɓe wayri mi noddude. Appelji ɗin no ka téléphone an ɗoo ka Messenger. Haray en maraa hay huunde ko wi'en, sina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ighfir li akhina Ustaz Sharif Jallo. Allahumma arhamhu wa adkhilhu aljanna. Allahumma inna nas'aluka fi hadhihi sa'a an taj'alahu min ahli aljannati ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahu dhunubahu kullahu wa diqqahu wa jillah. Allahumma arhamhu ya arhamar rahimin. Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danas. Wa abdilhu daran khayran min darih wa ahlan khayran min ahlih. Wa salli Allahumma wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hara on feƴƴinana en ɗi yewtereeji, inchallah. Woodi kadi buy nodduɓe, faalaaɓe men hiwrondir gooto gooto. Woɓɓe ɓen tawa appelji no ɗuuɗi, mi waawaali ƴettude. Haray ɓe yaafoto, kono haray en torondiri du'anagol ɓe, inchallah. Mi ndaaray ɓen nodduɓe ɓen buy, mi waawataa nodditude fow. Kono janngo e nde ñallal ngal mi essayay nodditugol si Allah jaɓi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko musiɗɗo mon Ahmad Ba, depuis Dakar, Sénégal.